Dyma rhai peintiadau o adar sydd wedi cael ei creu wrth beintio mewn inc ar gefndir tywyll. Cyn mynd ati i greu rhain, dwi'n hoff iawn o fynd i gasglu gymaint o ysbrydoliaeth a phosib a edrych ar ffurf, siap, gwead a symudiad a sŵn yr adar. Dwi wedi dod i'r goedwig yma heddiw i gael bach o ysbrydoliaeth cyn bo' fi'n mynd ati i greu peintiad. Dwi wedi bod yn edrych ar adar a gwrando allan amdano nhw hefyd. A wrth aros yn llonydd, gwrando'n astyd. A modd clywed yr adar yn canu ac o bag gyfeiriad. A wedyn mynd â'r camera, defnyddio'r camera i gymryd rai lluniau. Dwi'n dod sketchbook efo fi, un bach, a yn ym mhoced i fan hyn, mae gennai gwahanol fath o liwiau, pensiliau lliw gwahanol liwiau. A mae'r rhain yn rhai dyfrliw, felly mae modd rhoi chydig bach o ddŵr yn nhw, a maen nhw'n troi mewn i ryw fath o baint wedyn. Felly, dwi'n mynd i aros yn llonydd a gweld chi munud ar ôl i fi gasglu chydig bach o syniadau. Helo, dwi wedi cyrraedd nôl adre nawr ar ôl bod am dro yn gynharach a dod â llyfr braslunio bach efo fi. A ynddo fo nes i grymeryd brasluniau sydyn tu hwnt, dim ond amlinelliadau o lliw, gwead, ffurf, siap a i gael cofnodi hefyd mewn llawysgrifen fan'na nes i gofnodi a math o beth nes i glywed a gweld. Felly mae hwnna gyda fi fel un peth i helpu fi tuag at greu peintiad. Yn ogystal ar yng nghamera nes i gymryd rhai lluniau bod yr adar yn symud yn gyflym iawn. Nes i gymryd rhai lluniau a dwi am argraffu heini a rhoi nhw ar y cyfrifiadur. A yn ola, mae gen i llyfr adar mawr y plant yn fan hyn. A ynddo fo, mae digwydd bod, oedd y driw bach wedi tynnu'n sylwi heddiw. Felly mae digwydd bod y peintiad yma a ffeithiau diddorol i wneud dysgu lot mwy ynglyn â'r driw ar ôl darllen hwn. Felly dwi'n mynd i fan ati i wneud driw bach fan hyn. Amlinelliad yn gyntaf mewn pensil a'r bapur tywyll. Mae hwnna'n helpu i roi'r ffurf, siap a wedyn rhoi tipyn o baint inc gwyn gyntaf. Heine wedyn o gwahanol liwiau. Dwi'n dueddol o ddefnyddio wedyn pensil lliw a hefyd brwsys paint amrywiol o drwchder i gael yr gwead yn ei le. A wedyn mae gennai pen gwyn sy'n helpu fi roi manylion mewn. A mae hwn yn dod at ei gilydd yn y diwedd, mae modd ychwanegu amlinelliadau a manylion gyda beiro. A mae hwnna wedyn yn rhoi'r argraff wedyn bod yr peth fwy 3D roi fwy o ddyfnder i'r llun. A dyma ni y darn wedi gorffen.